Naongarā hi mashungda mazatla okthuida khalei naongarā kachungkha samphangda lei ya. Ta hi ava avābingwui eina kharā kha, ava avābingwui kashoi kha maningakhava. Hina pastor wui quarter na hina. Pastor quarter la. Chāla ringphālāk eina leihaida lei. Hina kharāngwui pastor quarter na, arui ojā eina hun kasā samphanglaga kazan samsākhavai sāsa. Lei hithāda leilei. Atungtang chi kaji sangpai ne. Oh. Aja theida kaji atungtang. Chieina da sangpaida lei. Ngasotnaobing. Arui theida khalei hi aram church na. Kharan church na. Alungli zanglaga zangyangsa, aramwui. Alungwui. Khila area kathāda leila ji zang. Oh, hi. Hina Kharanwui church interior ya. Decoration na manlāk eina sāda lei ya. Thāchari cute sālāk lei, teolaga zang. Hithāda lei ya. Hina Kharan Baptist Church wui alungwui view chi. Hithāda lei. Leikashiya ngasotnaobing, arui ina ngasopamda khalei hi, arui Kharan Baptist Church wui yaokahoma, Ngayo Siro, rimeithuida ojāna hikathā aman kasak chikākhami vang, ojāli ningshi kachungkha phongshokda lei ojā. Arui ojāwuili phonna yaokharā eina ngasoda, church wui apongli kateokha theikhangai eina ngasoda kala thāda ojālila ngasotnaobingnala ngahānkhangai teokha leida lei. Chieina rimeithuida ojāna, ojāwui self introduction kateokha masāmipaira, family wui da. Family wuila. Iwui aming hi Wungnaoyo Siro, i Sailen naona, arui Kharan Khullen jihaira kho yaruina. Kharan Khullen hili pastor sāda ajakumna kum phangā rāda lei. I ngalā khuihaira, nao kathum lei. Arui khararpava class 6, kakhane akhane chi khangashirna, twins na. Oh. Ani 4 li tamda lei. Kamjong Saint Peter li pamda lei. Oh. Ojāna khi zingkum kayākha kahaina? I arui hangmatida shini. 47. 47. Ojāninava khi khuida? Kamjong la. Kamjong. Kamjong. Okay, okay. Arui ojāwui previous church hi khi church li yaokahoma sāsāya? Pastor masāranglakha, 2006, 7 hi SDNB wui evangelist. Oh, SDNB Imphal wui base li. Evangelist. Okay, okay. Manipuri speaking eina chang. Meitei tui eina. Chiwui thili yaronnao eina pastor haophok. Oh. Yaronnao eina pastor sāphoklaga phangā ETNBA Kamjong aching chi. Chili yaronnao eina pastor ungkasāli Kamjong ala chi ungsangkaphang lei. Oh. First ministry hi thāda chili sāhaina ya? Pastor chili kharela. Oh, okay, okay. Okay, da phaira. Arui ojāna, arui ishi Kharan hili kapamwui thāda ringkaphā hi kateokha share masāmipaira do? Sāpai. Kharan hi ringphālāk. Kaphungtonna. Masi masā ringphāya, tara ringphāya. Ishi kaphungwui thingna raha ayur peidala samphanga. Khayur, sāyur, vāyurla peida samphangfui. Thing kaphungli khavānaona chungkhameina. Hangthing hangna hi organic. Oh, ithumwui kharang kahongwui thingna raha peida samphangserfui. Ringphai. Ram hi ringphai. Oh, kha arui shitkasangbing eina, chiakhava arui member bing eina ngasopamwui hi thāda kathāda ngasopam leili atam. Kahāngna laina thāda ngasopam lei kathā leiya. Mikumo hi. Kayākha maphāsālala. Pastor wui mangāli phāphāda chang. Avanaoni, preigaharni ngamasālala. pastor rāda lei jiakha. Chithāi. Attention akha milākda zang. Mama, chithāi ma zang. Ana iwui mangāliva athum khai ngahāsinglaga ili against sālaga athum ngamalaga kajiva maleimana. Phai, hāngphai, kahāngla nganai. Ram hina, church hina kateokha teohao. Sinā lupā lan kateokha vāthaida kaji. Phai. Arui ojāli thāda khanganaova, thāda nganaomi, thāda kathāda mei nganaomi lei do, ojāli. Church family ngarin kashapva, church wui kashap hi eina. Iwui family ngarin kashapva thāda miya. Mei ishi church kateoteonao mangaida. Kathāda khureiwui church wui thāda, mama, kathāda church nganaora. Ithumwui ngarinshapva thāda mi. Okay. Ai, thāda ojāli ringphālāk eina nganaomida lei jiakha. Kha arui church wui azingliva active member va kayākha lei do kala youth hi. Arui hi church hi, church kachida youth hi ngachānna ojā chang. Chieina hi ojāwui azingli leida khalei church liva youth member nava kathāda lei, athumwui activities kathāda mei lei do ojā. Church wui active member rihit kahai hi ang chiko lei. 90. Kala youth hi rihit kahai yaron ngalā hi 40 shikha lei. 40 shikha. 40 shi. Arui mangāli inina hāngrokula. Lairik katamna, sinā lupā lan kaphāna, khikhana da zangrok sārhaida, church kakā hili ngalānao khani, maningkha kathum, yaronnao mati, phangā hithāda lei, arui arui da. Arui arui hi, ya. Oh, sir, da lei da ring ma jang. Da. Arui ojāli mataimilāk eina, ajiwui, ojāwui eina theikhui khangaiya question ngahān khangai, ngasotnaobingnala theikhangai. Question hi, ithum aruihon naongarā hi ojā. Naongarā hi kapā kasā yang, naongarā hi mashungda mazatla okthuida khalei naongarā kachungkha samphangda lei yang. Ta hi, ava avābingwui eina kharā kha, ava avābingwui kashoi kha, maningakhava, naobing china thāda athumna vāta zanglaga, pona shoithui kahai kha. Ta hi ojānava kathāda theikhui, ojāwui theikhui teokha mahāngpai do ojā. Mathālāk kahai tuipongna wo hi. Achā atam leisai chakasang khala ngazekpai ni. Kha thāda theikakhui kashumei thāda hāngke. Khaniniwui sharuk zang. Khanini. Ava avāwuila, naowuila. Naongarāli mamathāngasakngai, maphāngasakngai, khipāshi ava avā leira. Leisāra. Ava avā ABC matheisālala naongarāliva lairik tamngasakla, graduate pamngasakhaira, master pamngasakhaira. Kha nao china vāpā thuihao. Oh, ava avāli mangachonngaimada kayāng khareli yaothui zatlaga sāzatda khalei kachungkhala leipapa. Ava avābing china kashap khuishoklaga, pheili kor, pangli kor, ashee shoklaga, thingphungli vālaga, miwui thāda service masāsālala naongarāli lairik tamkhuingasakhai. Naongarābing hinala hi kathei darkar sai. Khangatei ili phone nao akha malomikha, ili gari nao akha malomikha, iva lairik matamluimara, iva masāluimara, iva mangthuihaora, iva ngaruithuihaora da kaphaning naongarā kachungkhala lei. Hikathā nao hi iva makahaongaimana. Kaja ABC makathei ava avāna ili graduate kupngasakhaira. Thākha graduate kupkahai ina kathāda sākha kathānikhala chang kajipa hi. Hi machukkhuingasakngai. Ava avānava naongarāli phāngasakngailāka. Chieina hi naongarābinglila, ava avābinglila hi hāngngai kho. Shimli inala inaoli mathāda tamchitheisei. Nanala nanaoli mathāda tamchitheisei. Akhapanala tamchitheisei. Thākha iniwui nao phoksang kaphang atamli nao khani chi mangaruimara, mapāmara. Shimli tamkhamila vāt, naongarāna ava avāli ot demand kasāla zang, kayāng shokshung kahailiva ani chi akhum eina asham kachā thāda, chili ungpāthuikahai kachungkha zanga naongarābing. Chieina matailāk eina naongarābingli reikasang atamna. Ava avā khararnaobingva, arui ithumna singrokda khalei phone hila mathālāk eina masingkathei de, ava avā ithum. Kha naongarāva, zimik kachāng sirā hiyākha hake rei okthui kuimara da theishap kahaina. Ava avālila chungna dala maphen ngasakngaimana. Tamkhuikahai naongarābing hi mathing ngasakngai. Hithāda shimeipaida hāngngai. Oh, okay. Ojāli kachungkha ningshi phongshokda lei. Ojā, arui ithum naongarā hi kathāda shoi, kathāda kala relation hi kathāda leiakhava, yang nao hi kathāda phāsangra, kathāda yangsangra kajiwui apongli ojāna, ojāwui theikhui, kathāda share sāmikahai chivang ojāli kachungkha ningshi phongshokda lei ojā. Arui ojāwui ministry, tāhaida khalei ministry li, kala ojāwui family li, shimkhurli, Varena somichinglu, phasā kaphāla mida, thāda ringphālāk eina okathui mirin samphang sānu ojā. Ningshi ojā, salam sākhuisa. Ningshihaira ko. Ojā.